sumala sa lagda sa atong inahan Santa Iglesia. Dawaton, Padre. Uyon ka ba nga iyang asawa? Uyon. Dawaton mo ba siya nga imong bana? Dawaton, Padre. Roger, kini si Agnes nga niya karon dinhi. Dawaton ba nimo siya nga imong asawa sumala sa lagda sa atong inahan Santa Iglesia? Dawaton, Padre. Uyon ka ba nga iyang bana? Uyon, Padre. Dawaton mo ba siya nga imong asawa? Dawaton, Padre. Ay, suglo. Nanaka-idea ka ba? Lord, Ginoo, na kami magkahit sa kasikasing unang-una. Sukat karon na bisan unsay may tabo. Maayaw daw ka sa kamugaway o kapito, sa sakit o sa mayong panglawas. O ako sa gahom sa simbahan, sinaksihan sa tanan nga niya karon dinhi, nagalingon o nanalangin sa buko sa kaminyoon nga inyong karon gihimo. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. O karon atong panalanginan ang mga singsing o mga aras, lakip ang Biblia. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Mag-ampo kita. Panalangin niyo Ginoo ang imong mga alagad si Rogie o si Agnes aron makabaton sila sa mga kinahanglanon sa kinabuhi nga mao'y giulagway nining mga aras aron ilang kining gamiton alang sa pagkabuot sa kinabuhing dayon. Pinaagi ni Kristo ang Ginoo. Amen. Panalangin niyo Ginoo kining mga singsing aron si Agnes o si Rogie magpuyong kanunay diha sa pagigugma sa usag-usa ug sa pagbinuotan nga walay paglubad. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. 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 Isulopin mo singsing. Timaan sa akong pag-ibig. Ug pag-unom kanimo. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Nindot kay kinauganay, Mami. Sana all, Mami. Meron. Soloong kining singsing. Timaan sa akong pag-ibig. Ug pag-uulong kanino. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Sugar cookie, chocolate, kampan. So,